Wenn du jemandem Einhalt gebieten möchtest, also sagen möchtest: „Stopp, nicht mit mir, so nicht“, könntest du auf Plattdeutsch Folgendes sagen. Gah mi af. Büst du mall? Dor fallt mi nix mehr to in. Nu maak mal halflang. Nu holl aver mal de Luft an. Ach, klei mi doch an'n Moors. So wat weet man doch. Dat is ganz alleen dien Schuld. Harr ik mi op di bloots nich verlaten. Dat is doch dumm Tüüg. Dat höört sik je so. Dat wull ik man seggt hebben. Also, dat nimmt jetzt aver Överhand. Stimmt dat oder heff ik recht? Man, dat is aver dummerhaftig. Du Döspaddel. Segg mal, wat büst du denn för een? Dat gifft villicht bekloppte Lüüd. Du hest ok man bloots Schiet in'n Kopp. Man, dat kann ja keen Swien lesen. Wullt du us dat Fell över de Ohren trecken, oder wat? Wo kummst du dor denn op? Also verdumbüdeln laat ik mi aver nich. Wi wüllt us aver nu nix vörmaken. Dat warrt nix mit us beid. Un dat hest du nu dorvon. Düvel noch mal.